Good afternoon, nonke enisibukeleyo emakhaya igama nguVuyo Moni, and today siniphethele another episode of the talk show. We are coming to you live from corner of Spono in Strondale, opposite Idoranginza and Ikinako Mall. Silapha ke namhlanje, as always, ndiniphathele episode emnandi. We have an inspiring story namhlanje, a story of hope. Sihleli apha with our guest namhlanje ndihleli nomama uNkonyeni, who will be taking us through her journey of ukusuka apha eSouth Africa aye to a foreign land apho experience ingxaki ezininzi, and her story of faith, where she kept her faith and her faith brought her back home. Mama, Yeah, bonjour. yanifundisa bonjour. Bonjour, ndiyazibulisela ngegama likaYesu umfeli wethu onguYesu Kristu. Ndingumama uNkonyeni. Amen. Ndingumama omthandayo kakhulu uThixo. Hallelujah. uThixo wandilandayo. Amen. Wandilanda wami uThixo namhlanje ndingumntu ngenxa kaYesu. Ngenxa kaYesu. Oh mama, Ngenxa watsho kamandi kaYesu. ngenxa kaYesu. Ngenxa kaYesu. Mama uNkonyeni, let's masive ke namhlanje unjani mama? Like if ever somebody would ask you, Mama, how are you doing namhlanje? Namhlanje ndiziva ndibulela ndibunga ubuhle bukaThixo. Okokuqala xa nesendokuxelela mntana bendonakele. Kodwa ndenza nguThixo. Amen. UnguThixo kaloku ungumbumbi. Yes. Siludongo lesandla sakhe. Amen. Ungumbumbi uThixo. Wandibumba namhlanje namhlanje ndiyakwazi ukuthi wena unguThixo. Wena usenguye ibinguwe izolo usenguwe namhlanje unguThixo wanaphakade. Amen. Singatyanga xesha mama, masiqale ekuqaleni. Namhlanje sitshilo sithi we are talking about ijourney yakho ukusuka apha eSouth Africa uye kwindawo ongayaziyo ongazange waya kuyo, apho kungathethwa nale language uyithethayo, a foreign land. Waya ke eFrance, wafika eFrance, you had these experiences eFrance, good and bad, ne? And then ke ngoku waphinde wabuyela eSouth Africa. Masiqale ekuqaleni. eFrance sasisithini istory sokuya eFrance? Ndiyabulela ke mntanam. Okokuqala eFrance biyifamily yam eyiqondile into yokuba masithathe umakazi, because ifamily yam ndingumakazi kule family yam. Masithathe umakazi simse eFrance ngendlela bebona imeko yam. Aqomba okay masihambe sithathe umakazi eFrance. Bekusuppose kodwa kuhambe usister wam. Okay. Wasweleka usister wam, kwasuppose ke mabathathe mna uya kwami eFrance. Kodwa ke xa nesendikuxelela ke mntanam into yaseFrance khange belula. Khange kubelula. Kodwa ndihambile uyotshe eFrance. Ukuhamba kwandimke nge-12 zikaDisemba 2024 ne? Yes, 2024. 2024 ndotsho eFrance, ndahamba ndotsho eFrance. Ukuhamba kwam ke eFrance apho ke ngoku siye sahlala i2 days eGauteng, kwacaba iyadileya iplane yethu. Kodwa ndaqoma eli licebo likaSathana. Sihambile ke sotsho eFrance. Ukusuka kwami eFrance, and ke eFrance kukude. Xa usuka eGauteng uthatha 8 hours uyotshe eCarter. Usuka eCarter iba 8 hours uyotshe Paris. Kukude kakhulu. Kodwa wasithola uThixo, kodwa ndina lamazwi kaThixo besithi elizwini lakhe wathi uThixo uzandikhapha. Uzawuthumela isithunywa sinikhaphe sinigcine apha esethu sonifikisa. Kaloku okokuqala yonke into siyenza ngokholo, basihamba ngokholo, sithetha ngokholo. Ndimka ndotsho eFrance. Ukufika kwam eFrance akhange kube lula kakhulu. Kwacaba ke ngoku andithi ndimkiswe ngapha, kwacaba andamkelekanga. Andamkelekanga eFrance. Kwacaba ke ngoku umntu endize kuyo bekunzima noba andihage. Kwaqome into yokuba akho suppose lo mntu bekusuppose sifuna yena, because uthe ndawufika kwabonakala iglory kaThixo. Yagqama iglory kaThixo. Akabikho lula ke ngoku. Ndithe ngosuku lom endifika ngalo kwacaba kafuneke mntanam ndilungiselelwe. Kaloku uyafika xa kufika indwendwe uyawulungiselelwa. Kwafuneke andithi ixesha lam ndothandaza ngo-12. Mina ndakanjani ndithandaze ngo-12.
ndithe xa sendiqomba ndilungiselelwe ke uhle kuyaxwebezela kodwa ingaxwebezeleyo kuyaxwebezela. Ndafika ndabonisa indawo efuneke ndilale kuyo, ndalala kuyo. Kuthe xa kubeka intsimbi yesi-12 kwabakho into ephuma erufini. Jesus. Oh my God. Kwabakho into ephuma erufini enxibe emnyama. Enxibe emnyama, enxibe into zolala ke zibheji. Bamakandibetha apha andibetha apha egqalabeni. Andibetha hleke caba uthi welcome, welcome. Somandla ndaqoma Nkosi yam, ndabe ndityiwa zizinto, ndathandaza ndathi Thixo, ndathandaza kuThixo, ndathandaza. Enye into ebesendixelela uThixo besendixhobisile, ndisandike ndabona i-environment uba ayiyo le ndawo. Ayiyo bakaloku uThixo wasinika amehlo kamoya. Ebesendibona nami into yoba hayi ayiyo le ndawo bekusuppose ndiza kuyo. Nyhani ke kafuneka sibelele. Hayi ke lo mntu umntana seke ndithe xa ndifika ke kusasa tshini nazi ezi mpahla bendizibona zimke zinxitywa kwakulo mntu ndimemileyo. Nanku ezi mpahla ndaqomba hayi akusekho mandi. Kaloku ndithandazile balo singabathandazi thina siphila ngomthandazo. Asinayo elinye ikrele, sinekrele lomthandazo. Wacaba hayi andamkelekanga ngoku. Yaqhubekeka ndiqomba hayi ndamkela kuthiwa akuthandazwa apha. Akuthandazwa ufuna nomthandazo apha. Kaloku xa ndithandaza ndiphazamisa abantu. uThixo yaba nguThixo wangenelela uThixo. Yaqhubekeka ngoku acaba ngoku into yokuba andisafunwa ngoku, andisamkelekanga ngoku. Nezinto bekuthiwa hayi ndizawuzenza u-1 no-2 azenzeka. Bakaloku hayi umthandazo, utshiswa ngulo mthandazo wam. Kwacaba ke ngoku into yokuba funeke ndorestarishwa ngoku, because xa ufika eFrance nakanjani funeka urestorishiwe ube kwisystem yaseFrance. Yaphela uDisemba, waphela uJanuwari, waphela kwaca after 5 months funeka umuntu enrestorishiwe. And umthetho waseFrance awukwazi ube after 90 days funeka urestorishiwe wazi uba kwisystem yaseFrance uba ukhona umuntu waseSouth Africa. Kwacaba ke into enzekayo nebenefit andikwazi usifumana because in 90 days igqithile, akwabikho manje. Kwaqala ndagula eFrance. Ngoku iwari apha ikhoyo ngoku andikwazi uswa kagqirha because kaloku andinayo idocument. Xa ndikhwela i-train inspectors zikhona, funeke ndiproduce intoni, ndiproduce idocument, andinayo idocument. Ndakhwela ndafihlwa nguThixo. Kwacaba funeke ndikhwele nakanjani ndokukhwela itrain ndiye esibhedlele because ndiyagula ngoku. Ndiyagula esibhedlele, ndiyagula. Esibhedlele xa ndifika funeke ndiproduce idocument because andikwazi uthatha eFrance ndisuke eSouth Africa ndingenayo idocument. uThixo wangenele ba enguThixo. Wakacaba mandithathwe because i-age yam iyathi mandifuneke nakanjani na andinokwazi ujikiswe. Funeke nakanjani na apha eFrance ndincede ngogqirha balapha. Ndagula ndabayiloo nto. Kodwa ugula kwam ndaqomba ukhona uThixo. Kodwa ndaqomba umoya wamvusayo uThixo uzayivusa nempilo yam. Endabe sendixele emoyeni into yokuba esi sifo asiyelange ekufeni. uThixo umuzandixhasa bawunguThixo wethu enjalo. Kwacaba ndiyagula. Ukugula kwam ke ndadibana lelinye ilady laseZimbabwe. Imbalisela into yokuba imeko endikuyo andisamkelekanga kwindawo bendithathwe kuyo, ndithathwe eSouth Africa, ngoku ndilapha eFrance andamkelekanga. uThixo xa eza kunceda uthuma umntu. Akazi ngokwakho uThixo wathuma umntu, bawunguThixo wecebo. Wathumela umntu uThixo. Funeke ke ngoku into enzekayo ndiphinde ndigoduke, ndiphinde kavele nangomso ndimxele umntu bendifikele kwinto yokuba funeke nakanjani kuthiwa mandibuye esibhedlele. Ndibuya ke ngoku lo mZimbabwe uza ndibonisa i-Home Affairs apho ikhoyo. Ndahamba wandibonisa, ndahamba ndayibona i-Home Affairs apho ikhoyo.
kuyothukwa iHome Affairs into yokuba mama uzokwenza ntoni apha ogqiba mdala kangaka, uzokwenza ntoni. Uyabe sekuthiwa nekhompyutha ibonisa ikhompyutha lo mama ufike nge-12 zikaDisemba kudale lapha lo mama kufuna uqonda mama buzokwenzani apha eFrance. Into le yangathi ngoku ingathi kukho imission bendizoyenza apha eFrance, kodwa wangenelela uThixo banguThixo. Ndamxelela into yokuba into enzeka into yokuba andikwazi noba open kaloku uba open kwam kuzawubanjwa umntu apha because kaloku ndiziswe yifemeli, ndiziswe yifemeli apha. Kwafuneke ndibaxelile into yoba hayi kuthe ndisathetha apho kwacaba ke ngoku into yoba hayi ndiyagulwa ngoku i-high blood yam ziyanyukunyuka yonke into ngoku. Kwacaba ngoku makufoni into yokuba kufuna uqonda uba nyhani lo mama apha uye wayi-athenda ilanto esibhedlele salapha. Kwacaba ewe nyhani ke nyhani iyagula lo mama. Kwathiwa samthethisa kakhulu sanomthi uThixo wangele bayonguThixo bakaloku utshile ilizwe ukuthi akasoza shiye, akasoza siyekele, ndaxhaswa nguThixo. Kwacaba ndiyayekwa iHome Affairs bandibuza ezininzi kugcwele ke ngabelungu, ndirawundiwe ngabelungu bakaloku lo mama akana-document ikhona imission azawuyenza. Wangenelela uThixo bawunguThixo wethu njalo bakaloku elizwi lakho utshilo yena, utshilo yena uthi yena akasoza sinika umthwalo ongasosuthwale. UnguThixo wethu njalo. Wangenelela uThixo. Kwacaba ke ngoku into enzekayo manje kufuneke nakanda ndisiwe kwi-office ze-foreigners bamazofumana le nto kuthiwa yi-asylum. I-asylum ithetha ukuthini xa ubalekela kwenye ikhantri usize kwenye ikhantri funeka ucele i-asylum. Kwafuneke mandicele i-asylum ke ndikwazi ndihlala ndibe nendawo yokuba xana ndihamba ndisiya noba kuphina ndisiya lesibhedlele ndibe nayo into lokuthi ndiyiprodyuse kwii-inspector zetrain. Kwangenelela uThixo. Kwacaba ke ngoku lo mama kwacaba ndathi andinandawo yohlala eFrance. Kufuna uqonda uhlala phi mama ogqiba kubandakanga eFrance bakaloku ndiprotect ifemeli yam enzisileyo eFrance. Kwafuneka ndiyiprotecte ke ngoku. uThixo unguThixo. Amen. Uthe ilizwe kasoza kushiya, akasoza ndiyekele wam uThixo. Ndaxhaswa sisandla sikaThixo. Kwacaba into enzekayo ngoku mandiphindele ndiye kwezo office ze-foreigners ndofuna amagqwetha afuneka ndithethelele yokuba ndifumane indawo yohlala. Lo mama wase-South Africa akanandawo yohlala and andisakhathalelwa nakulaa ndawo bendithathwe kuyo ngoku. Umntu ebenzisela akasandikhathalele ngoku, andikhathalele. Ndingakhathanga mna because ndifuna sibuye umva kancinci ne ndifuna uqonda yoko kule process uzowufika nako-Home Affairs uzohamba nezibhedlele ke ngoku. Ndifuna sike siyi-backtrack kancinci. Ufikile eFrance ne wafikela kule family eFrance. Wathi ufika nje eFrance wabona uba kodwa ikhona into engahlanganiyo apha. Nakule ndlu ufikele kuyo akabikho mandi ncam. Une uthe ufika nje nefaith yakho yaba challenge. Ngoku uthi uthandaza nje ba kwizinto ezenzekayo. Did you experience into yokubana it was hard for you uba ube open ngoba ubuKristu bakho nefaith yakho upractice apha under le roof ubuhlala kuyo? Eyona nto kwafuneke kaloku into enzekayo kaloku uthi ilizwe uze ungoyiki kuba ndinawe. Ndaqomba lixesha lokuba mandikhuphe ikrele lam lokholo. Iyona nto yandincedayo kule ndlu. Kwabe ndingazange ndakhupha ikrele lam ke ndifele endleleni. Because ndiyibona into yokuba ikhona apha into ezakwenza imission uzosacrifice ngam lo mntu. Uzosacrifice ngam lo mntu. Ayikho enye into. Akufuna mthandaza, akufuna nantoni. Ayifuna nantoni ngoku. Seyiqoma ngoku asaphethwanga nakakuhle ngoku ngenxa yelikrele lomthandazo. Bakalo ndixelelwe lapha kuthandazwa. Akuthandazwa. Bakhona ke mama abantu onofumanisa bana even besides mhlamba kekho kwi-foreign country unguye kokwabo nguye yedwa osindisiweyo ukhula kule family engasindiswanga ibe nguye onyuliweyo to change a situation efamilini. Ezi zinto ziba ngumqobo ebomini bakhe apha kule family because akanayo enye indawo yokuya uphelele apha ne afumanise le nto yakho yoba uhlala kule ndawo ngoku but akho nomnye okule nto kuyo. Ngoku ingathi kuba nzima ungathini kumntu onjalo because ingenzeka uba i-situation enjalo uthatha uyizise home ke ngoku uyithatha uzise kum mandithi ndim ndisindisiwe
ndihlala kule family, sibayi-10 apha kule family, ndim ndodwa osindisiweyo. Xa nditsalela ngapha nabo batsalela ngapha, xa ndisithi ndenza le nabo benza le. Uyabo? Ungamthini, ungamkhuthaza umthini umuntu onjalo? Ndimkhuthaza into yokuba mntanam, intsindiso ayondawo yodlala, intsindiso ayobhabheni vleis, because intsindiso iyagqobhoza, iyagqobhoza. Ndenza umzekelo mna kuqala, ndim ndedwa waqala wasindiswa ekhaya. Bendibizwa ngamagama kodwa khange ndimlahlo wam uThixo. Ndahlala kuThixo, ndahlala kuye, ndahlala. Bakalo ezinye izinto xana wena uyifihla elikrele lakho ulifika okanye ulifake phansi, uzawuba sengxakini. Usathane uza kwenza ibhola yakho, because kaloku le nto uzayithetha ngomntu but bangayiboni ihambo yakho, bangayiboni ihambo yakho. Because xana usindise funeke ibe uyithethe but bayibone nehambo yakho. Naye uyibonile into yokuba hayi ndithathe umuntu orongo, uyibonile uba ndithathe umuntu orongo ngoku, bendithandaza and unto enzekayo ahambe, bendishiya ahambe. Akayazi uba kaloku into yoba thiqhetha uzitixela thina sithethe kunye noThixo, sithethe kunye noThixo. Iyona nto, eyona sixhobo sam esindincedileyo yoba mandikhuphe isixhobo sam sentsindiso, ayikho enye into. Yes. Masize ke ngoku kwii-challenges zakho mama. Uyabala ubana uye wagula, uye awaphatheka kakuhle. Ezinye ii-challenges ozifeyisileyo phayana xa ufika eFrance ngathi zizinto ezitheni? Mhlawumbi izinto noba ubuzicingile, mhlawumbi wena ubune-different expectation xa ufika phaa uzawufika ubone mose xa sibone iFrance neParis uqonda uba eyi kuphilwa kamnandi apha. Then wena mhlawumbi wafumana le nto ubuyibhagenile ke ngoku. Zithini ezo challenges uye wazifumana phaa, and in practical ways othe wazisebenzisa ukuze overcome ezo challenges? Eyona challenging yam mntanam into yokuba hayi ubunewunewu baseFrance, yonke into bubunewunewu. Khange ndijonge ubunewunewu bawo, ndajonga uyithende lobomi. Bakaloku babe bendijonge ubunewunewu ngethemba ndikho apha eSouth Africa endaphelele endleleni. Ii-challenges zam zeyinto yokuba kwabe bendingomnye umntu ongasithathelanga uYesu ngendifile, because ii-challenge zam bezidinga nje ikrele lam, beyingekho enye challenge. Ndenza umzekelo into yokuba ndimkile, ndawutsho ndimkisiwe, ndahamba before ndimkisiwe ndahamba kwafuneke ndiye kwii-office zelandi ze-foreigners. Kwii-office ze-foreigners andazi, kwafuneke ndiboniswe ngulo mntu waseZimbabwe, ndibonisa nyhani ke ii-office ze-foreigners. Kwezi office ze-foreigners funeke nakanjani ndofuna le nto i-asalam. Ngoku into enzekayo ke ngoku funeke nakanjani kusuka kwam kwe-asalam funeke ndiye kumagqwetha e-foreigners, bafuneke ndowucenga into yokuba andinandawo, ndimdala, ndiyagula, funeke ndifunele indawo yohlala. Wagqobhoza uThixo wangenelela nalapho, wangena. But bayile ii-foreigners xa funeke ndihambe mandothatha i-post office, ndiyazelapha i-post office yaseFrance, andiyazi noba kuphina. Kwathiwa mama sicela uyotela, and iwariam apha ikoyo asikwazi ne-communication, kubuhlungu ne-communication. Kwafuneke ndihambe ndotsho e-post office ndowuthatha ileta ebhalwe ngamagqwetha, i-email ebhalwe ngamagqwetha ukuba lo mama uyifumene indawo okanye akayifumenanga. Bakaloku zikhona iindawo zokuba abantu basuke babekwe kwiindawo ezingacacanga, iindawo ezirongo. Ndibuza Thixo, kwabe bendinokufumana ezaa ndawo ngathi kanamagqwetha ayifumene le ndawo, wathi ayahlola apha uThixo benza banjani apho andaziwa. Abantu bebeza kwenza unothanda kum, kodwa uThixo kwangenelela uThixo. Kwacaba funeke ndithathiwe ngoku ndohlala ehome. Nalapho izi-challenge kucaba akho ndawo apha ehome, iihome zigcwele, iihome zaseFrance. Ndizawubekwa phi lo mama waseSouth Africa ugulayo umdala? UnguThixo bakaloku utshilo izwi kwathi akasoze asiyekele wethu, akasoze asishiye.
wanixhasa uThixo. Ndithe ndisajongile kwafumaneka ilandi imessage yokuba mama uhlalaphi sakufumana phi. Funeke nakanjani sifumene indawo yohlala mama uyohlala eHome. Mawuyohlala eHome. UnguThixo bakalo sijonge kuye. Ndabe ndimxelela ndithi awambawo awam amehlo kuwe. Awam amehlo akuwe. Andinayo enye indawo ngaphandle kwakho. Kwafumaneka indawo mandihambe ndithathwe ndohlala eHome. Wangenelela uThixo. Wanivisa ubuncwane baseFrance xa ndiseHome. Kwacaba eHome akhona omama abafuneke bemtyisiwe, amaRwanda, amaSomalia, amaKongo, ndanikwa indawo yoba mandihlale. Ndagadwa si-social worker. uThixo wangena wanguThixo. Ndiyazi uThixo ukuthi xa kuphela amandla ungamandla. Xa kuphelela ithemba unguThixo lithemba othembakeleyo. UnguThixo utshile elizwini lakho. Bakalo ukuthi uyawuba nade liphele ihlabathi. Sikhonza uThixo njalo. Yo, mama, ininzi ne, and kwezi challenges uzifaceleyo ikakhulu ikuchaphazele in terms of health yakho. Ndifuna ukuza ke kule nto ye mental health, because usathana uyathanda udlala ngengqondo zethu, uyathanda umane esihlebezela asicela izinto that are contrary to the word of God. I'm sure now there were times, even the times that you ubona ba ulahlekile ngoku awusakwazi no communicator. I'm sure ingqondo iya ngapha zininzi izinto ezenzekayo engqondweni. Kasipeyintele picture of how was your mental state ngela xesha xa usowubona ba hey andiyazi ke ngokuba ndizawusuka apha ndiyephi. Akho nto ibuhlungu ke mntanam, imeko yayinjalo kum. Yayinjalo imeko ndiqomba andinayo ne-relative. Akho mntu ndimaziyo, nalo mntu ndimaziyo akazi uzondikroba apha eHome Affairs. Kodwa uThixo banguThixo. uThixo wanika abantu bawaloku uThixo kunika umuntu. Wanika babantu baseKongo. Siyakwazi ucommunicate. Siyakwazi uthetha, siyakwazi omnye uyakwazi umconsola omnye uyakwazi umthandazela. BenguThixo onjalo ohambe nami wandithwala uThixo wandinceda uThixo. BanguThixo onencebe engasobe iphinde iphele. Eyona nto ibingqibayo into yokuba unguThixo. Ndikhumbula apha ilizweni likaThixo xa boSilas noAbednego beyofakwa emlilweni wabe uThixo amazulu ethe cwaka. Athi cwaka amazulu. Bakaloku iminyango uyakwazi uvuleka iphinde ivaleke. Athi cwaka amazulu. Kodwa ndabe ndiqonda bakhona. Esithi bakhona oDanyeli, bakhona oHezekhi abakhunga. Ndayiqomba bakhona abantu abakhungayo ngami. Bakhona noba ndingaphelelwa amandla, kodwa bakhona abantu abazanditha amandla. Noba zingathi izandla zami ziyo, bakhona abazandiphakamisa izandla. UnguThixo wethu otshileyo moselizweni lakhe ba akasoze andishiye. Utshile moselizweni lakhe kwathi akasoze ashiye, akasoze asiyekele. UnguThixo wethu enjalo. Ndiyathanda mama ngoba uye woyama ngokholo lwakho. Kunakule nto ibisenzeka uye wahlala ekholweni lakho uzixelela ubana even if I'm going through ezi challenges, uThixo kodwa ukhona, and uThixo khona nje esaphila ndizawukwazi ukusinda kweli cebo likaSathane, because now ufuna ukufaka to a place apho uzawuvela uthene your back against uThixo. I want us to, if there's any specific point apha kule journey yakho kwezi nyanga uzispendileyo eFrance ubona ba hey kodwa ngoku ndikwi-verge of a breaking point, ndingathi ngoku like andisaboni at all, kunzima nyhani, even though ifaith isekhona zibakhona ezomini uqonda uba hey hayi kodwa namhlanje andikho sure, andiqinisekanga. Yayikhona did you have i-breaking point apho ufikayo uqonda uba sa bezikhona mzalwane into yokuba apho ebindigqiba khona bendigula ndiqoma ndiphelile ithemba ngoku. Ndiqoma ndiphelile ithemba kubekho into endisebenzelayo esithi soze uphinde uyibone ifemeli yakho, soze uphinde uyifemeli, kodwa amandla bendinabe ngumthandazo.
bese ndizibona into yokuba hayi ngoku ndiyaphela ngoku ndiyafa ngoku. Bese ndiqoma ngoku ingoku mna ithemba lami lokuba ndiyafa ngoku apha ngoku anaphinde bandibone ifemeli yam. Kodwa entliziyweni ndiqonda uba bazawuthini ifemeli yam xa noswelekela apha. Ifemeli yam ingathathi into bazawuthini. Kodwa ndiyamazi unguThixo wabengixelela uba esi sifo asiyelange ekufeni. Asiyelange ekufeni esi sifo. Ndizawuvuka. Ndizawuvuka ngothemba uThixo uba kaloku uThixo othembakeleyo. Bakele izwini lakhe mos utshilo mos. Ndathi ba nakumtholo wam wokugula ndinawo ndisakuwe. Andinayo enye indawo ngaphandle kwaba kaloku ndincame konke ndazincamela wena. Yo. Hey, Babukela Makaya, I hope you are staying tuned with us. If you have any questions or you have any comments, ofuna uziposa kumama, or some questions that you want to pose, you can ask us on the comment section. You can send us a question payana, and then we'll address your question up. But as for now, we are going to take a short break and we'll be back.
And welcome back if you are joining us for the second half of the show. Igama nguvuyo Moni, ndihleli nomama uNkonyeni. And that was Spirit Breakout by Hope City and Tia Goduka. I hope you did enjoy. You can stream on all digital streaming platforms, ikhona iyafumaneka, and support them in their ministry. Sisahleli ke nomama uNkonyeni. Besathatha ibreak sisasela amanzi. Mama, before we continue, we do have a question, and thank you for posing that question. We do have a question from our Facebook. Usisi uyabuza uthi ndicela ubuza umama before she went to France uThixo zange athethe naye maybe by dreams nangezinye indlela just to warn her. Uthethile uThixo kum. Ngamanye amaxesha uyazi mntana ezinye izinto uyawumva uthi uThixo ethetha. Uyazi uqomba hayi mhlawumbi olilizwe mhlawumbi leyiba enye into yazi wesixa excited because indlela nebendi excited ibona imeko yami indoba at least noko ndizawuhamba ndofumana isithi ifamily yami yena family ihluphekileyo yazi uba ndizawunceda ifamily yami ndizawunceda mna ndizawunceda lo mntana ndiye nda-adoptha umntana. uThixo bethethile kodwa ube excitement indlela bendi excited ngayo. uThixo uthetha ngalo lonke ixesha. uThixo uthetha ngalo lonke ixesha uyathetha uThixo. So ungatsho mama uthi wayethethile but because of the excitement and because of wawubona imeko ne waqonda ba no let me continue ngalento. So ikhona lando yobana hey uThixo uyathetha but ujonga imeko yakho qonda kodwa ingathi elicebo lelo lizaba bhetere. And then ke ngoku abe uThixo sithi okanye uthi not now okanye nothi kule ndawo but ke ngoku in our kwi distress yethu okanye kwi excitement yethu siba clouded and also sibe yilando kuthiwa ilando ilizwe lithi masibe sober minded. Yes. I-excitement iyakwazi bana isinike some sort of intoxication nengxaki zethu esizifeyisayo ibe some type of intoxication. Would you say bana mama ingathi ingaba mhlambi yayinto esimilar to wena ukubana wavele waba clouded kubi wawubona imeko wakho ne-excitement kona oh hayi ndiyamke eSouth Africa ndiyaphesheya ndiye-itha eFrance yayinto enjalo from you wena? yayinto enjalo kum indlela excited but uThixo wazibonakalisa yazi because kaloku sithe sifike eGauteng kwadelay. Okay. Kwalapho kodwa ndaqomba ikhona nje into khona nje yadelay iplane kafuneka sihlale elando eJoburg for 2 days full 2 days sahlala eFrance nalapho uThixo benibonisa but bubu excited obo bakaloku uThixo uyathetha ngalo lonke ixesha. Lonke ixesha uThixo uyathetha. Ukundibeka kwami eFrance bube excited kodwa uThixo nalapha kanishiye bathi kaloku uthi akasoza siyekele akasoza nishiye uThixo wangenelele nguThixo. Masize ke mama kule ndaba before siye kwi-break yethu we were talking about size kancinci sayiqobisa kancinci family. Ushiye ifamily yakho mama aphe South Africa uye eFrance kwenye family member wena nefamily yakho ninengcinga ethi no umama xa esiya eFrance noko utshintsho luzawuba khona not knowing bana xa ufika eFrance imbila ziyathutha pha. Yes. Awufikeli kwi-soft life. Yes. But ufikela kwinto na ubungakhange uyicingele. Yes. Now mama ithini ifamily ke ngoku eSouth Africa yile meko yase-France? Okokuqala ukumka kwam ndibaxelele into yokuba okokuqala nje babathandaza and okokuqala ndithi kaloku likhona funeka abakhona funeka ube namagumbi e-disappointment funeka ube nalo igumbi le-disappointment. Ndibaxelele bathe besethi ndathi kaloku ndanditshintsha ndathi igumbi funeka ube nalo le-disappointment. Ndathi ndimbulela uThixo mna because uye wandimolda. Enye into ewe ningabona izinto eziphathekayo but kodwa mna uThixo uye wandimolda baloku uThixo ubona apho singaboni khona. uThixo unoba isenokwenzeka uThixo uqoma kandithathe kwesisininzi ondibeka endaweni enokuthi akwazi uThixo adelishane kunye nawo.
Yho. And okay, umkile ke ngoku South Africa, ne? Ungaphaya kwelaa cala. And njengoba ungapha kwelaa cala une-expectation yobana hayi man ndiya kwifemeli phaa ndiyamazi mos lo mntu. But xa ufika phaya you're not met ngale nto ubuyicingela wena. Now so alone ngelo xesha ubuze emntwini oyifemeli. Now iingcinga zakho zihamba kweyiphi line ke mama xa sowucinga uba hey ifemeli yam ndiyishiyile. How was the experience of being separated from ifemeli yakho for ezaa nyanga zingakaya? It was almost a year mos mama. How was Yes. it uba usibe separated? And i-separation ayonto yobana uzawusuka apha udrive 4 hours. I-separation le nto ubuyithetha yobana it's 16 hours i-trip usuka apha uya phaa. You can't just take a car and drive. Kukhona ii-costs ezifunekayo xa funeka uyofika kwifemeli yakho. How was la separation uba separated for so many months from ifemeli yakho? Mntanam bekungamandanga and bekubuhlungu because kaloku xana ukufutshane kwifemeli yakho abantu abakwazi ukukonsola abanye bakuxhobise Yeah. kwabe kubuhlungu because eFrance andinayo nefemeli akho nefemeli umntu lo yifemeli yam was distance kum Yho. iyona nto ibiyandigulisa kakhulu eFrance because ndigula apha ndizawuthini ndizakwenza njani ndizawuyaphila kwezi ndawo ndimbulela uThixo uba makathumale laa Zimbabwe lady uba makandithumelele amthumele kum azandivulele ingcango. Akuvulela ingcango. Uyayibona ke even nakule nto mama ubuyitsho bana it was i-judgment yakho was clouded kulaa nto yoba uye eFrance because there were signs zoba mawungayi phayana, but because of i-excitement and because of imeko waphushela uba mawuye. But in his faithfulness uThixo azange akuyekele phaya. Utsho uba ukuthumele umama waseZimbabwe oba ifemeli yakho phaya now in times of need. In kwizinto esizenzayo uThixo mna into endiphuma nayo uba he still remains the same God. Akazuyeka uba nguThixo because you are disobedient. Akazuyeka uba nguThixo because awufuni ukwenza ngale ndlela athi yenza ngayo. Uba i-excitement yakho doesn't stop him from being God. In his sovereignty yena into ayifunayo ufuna into yobana le nto iBhayibhile itsho uba iingcinga zakhe okanye iiplans zakhe ngobomi bakho. It's to give you a future and a hope. Not bana ube ne-harm. Uyabo, because ndingacinga ubana zinganinzi izinto ongaxeleke kuzo phayana. Kukhona awuthethi le language ithethwayo apha, awu-understand le nto, even nee-signs I'm sure kwakungabhalwanga ngesiNgesi. Uyakwazi ulahleka ngelaa xesha ukhayela i-post office usenowulahleka. Ifemeli yakho ingakwazi noba waphelela phi okwawuye eFrance mhlawumbi bacinge balahleke i-contact. And ke ngoku lo uze kuye mhlawumbi naye akazuyiphuma egusheni athi no ebelapha but ndamgqibela andimazi usaye phi. Uyabo, ndiza kwinto yoba mama in these things ozibonileyo wena uba hayi ndinyathele rongo ngoku, kodwa uThixo in his faithfulness and in his sovereignty wenzile ukubana ndithi ndikhubeka andibambe ngesandla, ndithi ndisithi ndizawuwa aphinda ndiphakamise. I-faith yakho okanye ibuilde njani i-relationship yakho noThixo in those times apho akubonisayo ukubana even if uwenze rongo kodwa I still remain uThixo. Okokuqala yazi uba uThixo wethu unguThixo ongenazilandu, unguThixo ongakhethi buso bantu. Akho nto ndimbulela ngayo uThixo yinto yokuba kufika imessage lokuba funeke ndiye-court ye-foreigners. Okay. Xa bendandiyile phaya kulaa court ye-foreign ngethe uba ifemeli yam ayisekho eFrance, ngethe uba nam noba simkiswe njani uba kaloku ngokucacileyo apha ndize ngokwenza imission ungabi na-document yeFrance. Enye eyesibini into ndibulela uThixo ngokuba ndi-accommodate ngoku e-Home Affairs, I mean e-home, uba mandihlalise e-home yabantu baseFrance. Ndibe ndingumntu ogulayo, yonke into ndimdala.
uThixo wangenela wandivisa ubuncwane xa seyiqoma ndizawuhamba ngoku. Kwacaba umama wase-South Africa makalungiselelwe abuyele back eSouth Africa. Wandivisa ubuncwane uThixo. Kwacaba ikhona ndifumana i-voucher, akho ndingayifumaniyo. UnguThixo akasivisa ubuncwane. Bakaloku uThixo imini azifani. Eyayizolo imini iyayizolo, namhlanje. UnguThixo njalo. Kwacaba ke ndalungiselelwa ke ngoku ehome. Kwafuneke ndimkile ke ndibuyele back eSouth Africa. Ndashiywa iplane. Hayi ma. I-plane from eFrance elungisiweyo uba mayibuyele eSouth Africa. Iplane esuka eFrance funeke ndiye eParis. Okay. Bakaloku i-airport funeke ndisuke eParis funeke nakanjani na ndiye eLondon ndokhwela iplane. Ashiywa iplane. Before ndishiya iplane ndohlika phofu ke iplane ndishiya ndohlika kwindawo erongo. Nalapho uThixo kanishiya wandixhasa ngesandla sakhe sokunene. Kwacaba umama xa kufowunwa apha kule ndawo, umama wase-South Africa ulapha ngoku sizamthini. Kwacaba ikhona ihome ekufutshane apho makasiwe apho. Nalapho uThixo wandixhasa ngesandla sakhe sokunene. Kwacaba akanokwazi ngokuhlala apha kule home because le home ayifani naleya ihome. Kwacaba nalapho umama uNkonyeni makangahlali apha kule ndawo, makalungisele because lo muntu uyagula. Egula umdala and emdala uyabanda eFrance. Uyabanda eFrance. Wangenela uThixo. Ndithe xa ndifika e-airport ndathi hayi andazi namba ndiphunyuke kanjani. Ndathi andiyazi namba ndiphunyuke kanjani. Xa ndingena ngoku ndingena eplanini ngoku ndisiza ndibuyele eSouth Africa. Ndathi ayandazi uba ndiphunyuke kanjani. Wabuya mama waseSouth Africa and utsho ke ngokubana the last few months okanye exesha lakho lokugqibela eFrance izinto noko zaziseziblossoma seziluka up nawe sowune-comfortability oqonda okay even nabantu ndihleli nabo noko shem siyazamana uyabo. And then from there ke ngoku wabuya to eSouth Africa. Now you are reunited with ifamily yakho. How was that experience ke ngoku? Mntanami, experience enjalo. But okokuqala xana kaloku kufuneke ndibaxelele imeko yaseFrance, kufuneke ndibe nobulumko into yokuqala. Bakaloku ifamily yam le kungabikho dent. Ubulumko ke ndibunikwa nguThixo. Kufuneke ndilungise uthetha, ndandlala indumiso encamile olwimi lwam lokuba uThixo andike ubulumko, lokuba ungabikho dent phakathi kwami because family yam. Family yam. Okay. Ilonto ke ndisithi ebantwini ungadlali ngentsindiso. Akudlalwa worse in these days uyesu ebuya akudlalwa ngeyondawo ye-comfort xa uzawuba yindawo ube comfortable xa uba usindisiwe ube xa uzawuba comfortable unento yonke ayiphelelanga apho intsindiso ayobhabha and place. Ayobhabha and place worse in these days. uThixo xa ikunike into ibambe ingawi, ibambe ingawi. Yo mama ngathi I think uthethe wavakala andithi umuntu ongavanga akafuna umamela, ongavanga akafuna umamela. And ndinombuzo ke ngoku mama, kuyo yonke le process udlule kuyo ne, if ever you were given enye chance to redo izinto ke ngoku ne, what would you do differently owawuyenzile from usuka apho eFrance? Yintoni le nto ungathi wena naxa soyicinga uthi kodwa bale i-decision ngendingayenza okanye ngento endiyenze differently mhlawumbi iziphumo ngezazi-different? Unayo into etshoyo uba uthi apha if ndandinyathele mhlawumbi ngeli cala inyawo ngendandifumane iziphumo ezi-different? Mntanam, okokuqala ndingathi uba nobuyela eFrance ngamcela uThixo andixhobise uba ndilungise ifamily yam. Ndomkhupha
ndomkhupha because kaloku besesizibingele kaloku besesinezithi ezibingelelo biziyi-2 izibingelelo phaa besine-altare eziyi-2 ke ndomkhupha kulaa altare kodwa ndiyamkhwaza every day ndilala uThixo amkhuphe uThixo sikhonza uThixo onganqatyelwa nto unguThixo wethu oyazi wazi konke owethu uThixo into endingiba mna ndiyafuna ke ndiphinde ndiba nobuyela eFrance uThixo andongezelela amandla bendinawo ndomkhupha because ifamily yam akuthandi wena ifamily yam yokuba ihlale xa bizawuhlala kwi-altare zikaSathane kaloku ndisindisiwe andithandi umntu ifamily yam iyofela emanyaleni ndikhona ndinoYesu. Yho mama, and ke ngoku I have one last question ne before xa siyiqukumbela ke ngoku le ncoko yethu yanamhlanje kukhona umuntu omameleyo oyivayo le nto uyithethayo and then ke ngoku naye mhlawumbi unezitrago zakhe uyabo masithi kumntu osemtsha okanye even umntu nje noba ngumtsha noba mdala ocinga mhlawumbi ukumuva to a different country angazi mntu okanye mhlawumbi ubizwa nayo ifamily ungamnika AP advice okanye ungamxhobisa umthini when they are about to make a decision efana nale? Into efuneke ndimxhobise umuntu ofuna iyaphesheya akululanga ungena document. Akululanga ungenayo i-document. And okwesibini ke ngoku kokuqala ke France ziyi-2 ezi zinto bebezikade funeke nakanjani ilanguage yabo funeka uyazi. Compulsory funeka uyazi ilanguage yabo. Into endimcebisayo umuntu xana ufunda iya esikolweni. Xana uphangela iya ngomsebenzi. Ungayi ngefamily because iyakwazi ukujikela ifamily. Iyakwazi ukujikela ifamily. Okwesithathu ube noYesu. Ungahambi ungena Yesu bakaloku pha i-Illuminati ininzi. Ininzi phesheya. Ininzi phesheya. Oh mama, sibulele kakhulu for usijoyina namhlanje. I'm sure abantu ababukeleyo namhlanje bafundile from istory sakho. Yazi xa ujonga umuntu ne awungeke umfundi istory sakhe unless asithethe ngokwakhe ubone mhlambi ingathi ubomi bakhe bulula kanti ikhona into anayo ongayaziyo wena but you are looking wena ngalamehlo akho wenyama awuboni izinto adlule kuzo before ukuze azofika apha kule ndawo and simbulele kakhulu uThixo ngobomi bakho and also bringing you back because as I said zininzi izinto ebezinokwenzeka while you are there. Zininzi izinto ebezinokwehlela while you are there nezi uzikwehleleyo zi-enough ezikwehleleyo zi-enough but in his faithfulness uThixo wenza ukuba ukwazi ukoyisa uphinde ubuye uzoba reunited with your family because abanye abantu baphelela kweza ndawo and especially xa usitsho ke umuntu xa engena document because uzawu-identifywa ngantoni akazukwaziwa noba ngowaphi aphele kuthiwe hayi samgqibela asimazi ba wayaphi oko wayepha mhlawumbi kuthiwa watshipa kanti umntu no uphila ubomi obuhlungu phayana akanafamily akanantoni but ke wena by the grace of God uThixo wakwazi ukubuyisa back to eSouth Africa. Now uhleli apha ngoku. Uhleli apha, you are sharing your testimony. Siyabulela so much mama for coming through and sharing your testimony with us. And uthathe ixesha lakho uzosijoyina. We thank you so much. And siyanibulela nani babukeli emakhaya for joining us namhlanje. Share this live, share it with your friends, with your family, with your colleagues. Anyone you might think will benefit. Abantu baziyo that want to go outside of the country bake baxhothiswe umuntu angahambi engaxhobanga physically and nakamoya. Siyabulela for joining us today. Until next time. Thank you. Oh.